mamunyi kaing-kaing. Kadénang ia cicing, ternyata nak mula cicing. Dia cicing. Jawab dah, jawab dah, no. Coba tiang ka pisaga dajanan. Eh, dajanan itu, eh. Dajanan itu, dajanan. Itu dajanan. Dajanan kamu. Oh, ini daja nih. Oh, daja. Coba tiang ka pisaga dajanan. Nyén nawang ia nyak masilihan astungkara tusing maan. Ya, ada astungkara sing maan. Ada sing maan. Kéngkén lirikné doang. Ada astungkara sing maan. Maan terakhir. Aduh, lacur. Tiang maan. Adi lacur tiang maan. Aduh, lacur. Wah, tuh bang, uluk-uluk kok gitu. Bang, uluk-uluk. Ini mau marah jegég lagi. Itu udah rumuang itu pada ada. Ini mari yuk. Peninggalan patihé nak kemu deh. Pantes, pantes ini. Pantes sing ngomong ini, pantes. Pé rada té, apa berdua-duané oyong ibaratné. Bang, ada duna-duna, mau di situ rayu mau jangan. Ada nih malu, gedeg bangi yo. Bangi yo. Eh, mengapa gunung yo? Bangi yo. Bangi yo. Dia menghina, dia menghina. Dia menghina nang boleh. Sing di bangi yo, nang kenapa? Kenapa? Takon, bangi yo. Bangi yo, nang Aduh, awaknya kayak bego. Eh, dong, nawang bebalang. Engket, engket, Kak. Kremasi ban itu. Eh, kremasi. Yang luwung, ah. Kenapa di Bangli bisa bahasanya serba O si Dori? Apa tuh? Karena nak di Bangli itu makejang pemikirannya simpel-simpel. Cara cang udah ngejalan ngigel mai takon itu ke pisagané. Béh, di Madé kang ngigel lo. Oh, iya. Ke Penido, Nyalonarang, oh, ajak dadong ya. Cepoké cang masaut. Oh, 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 oh. Engké ulang, ulang, mén Pok, ulang. Oké, gantiné masaut, ké ulang, mén Pok. Hah? Di gantiné masaut tuh, kéngkén nyautin, Pok masaut, kéngkén masaut. Nah, lu lima inci, coba dulu lima inci. Saya udah apa ya, kan? Sing dadi semazon, sing ada undang-undang, ulang nih, Pok. Eh, keluar tuh. Semazon tuh nih berpikir jelek. Eh, keluar tuh. Son, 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 kalau jangan lebihan keradakan dah dong ini. Iya, Man. Oh, Nana. Banyak kan dua pan lima gede, Pak. Menggigit aku jadi bingung. Yén batal dadi parekan dengan pemain. Oh, iya, iya. Dia nanya mana gini kan? Ya, terus, terus, terus. Oh, Sumbawa. Udah di Jawa, Mas. Duh. Duh. Aduh, kéngkén acaré beli. Aduh. Mang Ngadut tresnan beliné. Iluh Komang ngadut tresnan beliné. Jadi itu ngerayu. Tapi ngadu. Eh. Ini tepuk tangan lelah ya. Eh, nyana ge, sasung lah, nah. Saksi tresnane. Dugas beli mengadakang penyadong penyadong. Jadung. Walu nak enggak. Siap, Cai. Coba, Cai. Coba, minum apa, cuan? Eh, ya larung, Nyai. Wakil penawang, Nyai, kan main, kan ngale, bungalan Prabu Erlangga. Angor, banyak yang anaknya. Kiki kena Nyai nih. Maksudnya? Tidak dong, Nyai. Apa nih? Kakak, beda sama di Sedeka. Air Sedeka. Ya, Ji. Ayo di dia. Niki sampun di Arun tuh. Kal malih pengalan Prabu Erlangga orang penjajahan betis. Eh, kondén nih. Masih kal kamu satu aja tuh, nggak sangat-sangat. Kenapa lu ini wawa wewe masih akhirnya kal kamu. Oh iya, tawang bakal kamu yang mulai nah. Mau mulai mau. Lem, lem, lem. Di tiang pemerakan ini dadi rarung di dadi tiang, dadi widil di tiang cangkal mulih. Lain, lain, main mesiap, mesiap nih, mesiap. Ya, Jil. Ayo di dia. Saya udah cacak nih. Mau membuka dagang nasi beguling. Oh, aku dinodai lagi. Aduh, peragakan nih. Iya, dia mula nalo. Siapa sih lo? Raga nejak jago. Menyén dong nejak jago. Aku di kayangan dalam. Bulan suka gamon. Bulan suka gamon. SMPN 1 Sawah di Cekaten. Oh, di Buleleng. Beli, benten deh titiang. Titiang sareng kalih niki wantah widadari. Mangkin mangda tatas titiang uning sapa sira beli niki. Sing cukup baik cara dulu. Beli sejenak. Rakriano Patih Madri tambah ujang Kediri Raja. Nih, suba. Patih paling sugih kan di Kediri Raja. Anu ada Rakriano Madri. Patih sugih nih. Ini dia. Apa ben beli mare cingak jadi. Ya, itu dari alat kita. Nyak tadi kurenan beli nih. Beli ngarsan titiang dados rabin beli nénten. Yéning sejati beli tresna kapining tiang. Nyadia beli ngisinin napi sapakayunan tiang. Mirip adoné bakal kaki. Bang tawang gitu. Aku dari aku. Mati, mati, jam pekerjaan lah. Jangan. Aku tadi. Mas. Ohnya ada. Apa tebang? Merah. Apa? Mas, buah gudang lah, Mas. Sing perlu kéné kéto-kéto. Wantah asiki pangidih titiang ring beli. Rikalaning pakerap kambe wénten irika sampun makupang, sampun makupang. Sampun, sampun, ah. Gampang lah. Gampang lah. Udah, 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 sampun. Liu, udah, liu, liu, ngalih. Dah malu sombong, dingehang malu munyin ya. Tuh masih beli. Samutnya punika titiang mapinunas gentosin anggén punggelan Prabu Erlangga. Jang sing makasihan, Jang. Ketawa kan kamu lagu. Kan marah apa orang? Kan gitu kan. Kok pasti kan kamu lagu, anu penyecek. Hilang ekspresi mati. Ya. Nyai Rawang. Janji dia sira Rakriano Patih sampun. Sing ada lén Kriano Patih penawang pemuda ini. Aku, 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 aku. Wastakan sira Prabu Erlangga. Jani saja sing kéné ngomong tunyal ulak matané aé, kok kepu. Aja ngaku kan Patih Sakti, Patih Wira. Mara monto kan juga sing kenal bener ingat kan di larung. Kalau yang ada tinggi sira Rakriano Patih. Wah, pada cetok aku tuh tahu sih satu. Ya, kaya munyi, dengan jadi kawisésan saya ini. Hati-hati lu, aku jelas sih. Kan dia udah yang ini kan. Tuh, kene sana ngomong. Dia lah. Lalu, lalu, op, op, op. Lalu, tenang, tenang, tenang. Yang kene kan sing belan tuh, kalian senjatanya celikan, nah, ya, udah sini. Nah, yang kene kan belan ada nih. Nah, kan, gua tahu masih akhirnya nyikal kalah, malu. Kalau kita banyak masih rumah dipaksi kan. Bagian lu lah. Bagiannya kita. Bagiannya yang Oh, iya, kan pasti gitu. Iya, kan pasti gitu. Tawang. Baru nih ya. Kan gini bilang nih. Gini bilang nih. Ayo, Pok, don. Bayar. Are you ready? Yes. Banyak nih lagi jam. Harus sakit, sakit, Man. Sakit sama lele. Nah, jadi kelas lempok. Kesian kelas aji kudo ya. Kesian aku. Kesian ya, kan kata apa? Sempat ngigel lu kita moto-moto aja. Ini yang jangan sakan menyinok. Jam, jam. Dia angkut bener-bener. Ya. Itu kurangannya. Dah malu cai suka ngeramuné lah, tonton, tonton, kami sesar waké dari orang ini cakal ngereh jani. Ini ada tenang. Ini ada kada di gede, yang ada di bojong. Eh, ada di bojong itu. Jak inap kan ini. Itu. Sebenarnya tujuh bagiannya tukang kali jak inap kan ini. Cukup deh. Terus apa ada? Ayo, apa kabar YouTuber, eh? Apa kabar YouTuber, eh? Ada ini.